Bonjour à tous, cette année encore, nous vous proposons le FCPI Capital Innovant numéro 3, un fonds qui a pour ambition d'investir dans de jeunes entreprises innovantes dans le domaine du non-coté. Une particularité cette année, l'avantage fiscal de 22,22% sur l'impôt sur le revenu pour ceux qui y sont soumis. C'est un fonds qui va viser environ 20 à 25 entreprises, avec un accompagnement dans le long terme, ce sont des investissements pour 4 à 7 ans, et il s'agit d'un fonds qui sera soumis à des frais de gestion et qui présente un risque de perte en capital. Mais le meilleur moyen de vous présenter ce fonds, nous avons déjà réalisé 4 investissements, nous en avons choisi un aujourd'hui, et nous allons recevoir le patron de la société Explicit, Amaury Barbero, qui va vous présenter la fabrication, on va dire, de sièges d'avions ultra légers avec une thèse de décarbonation pour le domaine aérien. Bonjour Amaury. Bonjour Xavier. Vous êtes le patron de la société Explicit. Est-ce que vous pouvez nous expliquer en quoi consiste votre activité ? On est un fabricant de sièges d'avion ultra légers. On contribue à réduire la masse des avions de plus d'1 tonne, ce qui permet d'économiser du fuel et donc de l'émission de CO2 pour les différentes compagnies aériennes. Juste du fait du poids du siège qui va être plus léger que d'autres sièges. Oui, on utilise des matériaux haute performance comme le composite, fibre de carbone et le titane, et ça nous permet d'alléger les sièges d'à peu près 30%. Ça permet d'économiser à peu près 3 à 5% de CO2 par passager. Donc on est une brique, certes raisonnable, mais importante de la décarbonation de l'aérien, et surtout qui est disponible immédiatement. C'est-à-dire qu'une compagnie aérienne, elle peut sélectionner nos sièges aujourd'hui, on les livre dans 6 mois, et dans 6 mois et pendant 10 ans, elle va voler 1 tonne plus légère. Ok, mais pourquoi les autres ne font pas la même chose que vous ? Tout le monde a essayé, personne n'y est arrivé, parce qu'aujourd'hui, certifier un siège d'avion dans des cas de crash test qui doivent démontrer la sécurité du passager, avec des matériaux aussi haute performance, c'est quelque chose qui n'a jamais été réussi par la concurrence et qui est pourtant des gros acteurs. Et alors d'où vient entre guillemets cette idée ? Vous avez été créé il y a combien de temps ? L'entreprise a été créée en 2011. Il y a eu 4 fondateurs et on était juste sortis d'école d'ingénieur. Donc on a mis 3 ans de R&D pour développer ce premier siège d'avion en composite. C'était une première mondiale à l'époque. Et on a livré nos premiers sièges à une compagnie aérienne en 2015. Ça fait donc maintenant à peu près 10 ans. Ensuite, l'entreprise a bien grandi jusqu'au Covid avec un modèle atypique. C'était un modèle fabless, c'est-à-dire sans usine de production en propre. On sous-traitait toute la production. Puis ensuite, il y a eu le Covid, qui a été un moment très difficile pour l'entreprise. Et pour le domaine de l'aviation. Pour le domaine de l'aviation, les compagnies aériennes les avions étaient cloués au sol, les compagnies aériennes ne pouvaient plus investir. Et donc, on a eu 2 ans de traversée du désert. Mais depuis fin 2022, à l'inverse, l'entreprise a connu un rebond phénoménal. On est passé de 30 employés à un peu plus de 200 aujourd'hui. On va livrer cette année plus de 10 000 sièges à Air France, à Air Canada et dans d'autres pays du monde, avec une usine qu'on a ouverte à Angers. D'accord, donc réindustrialisation à la française, comme on dit aujourd'hui. Ouais. Vous avez pour vocation à construire tout en France ? Alors, tous les sièges sont assemblés en France et de façon exclusive. Ça nous permet évidemment d'être plus proche de grands donneurs d'ordre, donc Air France, Airbus, d'autres avionneurs européens également. Aujourd'hui, on ne fait pas en interne la fabrication des pièces, on ne fait que l'assemblage. Mais peut-être c'est une voie d'expansion pour le futur, pour l'entreprise, que d'internaliser cette fabrication de pièces. Et alors, on parle de combien de personnes aujourd'hui Explicit ? Aujourd'hui, il y a 220 personnes, à peu près 70 à Paris au siège, avec le bureau d'études, une équipe de 30 personnes à peu près. Et puis, il y a un peu plus de 150 personnes à Angers qui fabriquent ce qu'on appelle en 2 shifts, donc de 5 heures du matin jusqu'à 22 heures du soir, pour fabriquer 10 000 sièges cette année et l'année prochaine, probablement plus de 20 000. Et vous avez à peu près quel niveau de chiffre d'affaires ? Enfin, vous visez combien, on va dire, pour 2025 ? On fera un peu plus de 20 millions d'euros de chiffre d'affaires cette année. D'accord, donc ça devient conséquent, j'imagine, et en plus, c'est l'ambition de la levée de fonds, puisque c'est aussi pour cette raison qu'on échange aujourd'hui. On a participé à la levée de fonds d'Explicit. Vous avez vocation à vous étendre commercialement. Cette levée de fonds est faite pour l'industrialisation, pour les deux. Évidemment, c'est ce qui nous intéresse aujourd'hui. Oui, bien sûr. Donc, en mai, on a levé 36 millions d'euros, dont Swan Capital avec Tech for Good a contribué à cet investissement. Il y a plusieurs thématiques. La première, c'est un développement commercial, essentiellement sur le marché nord-américain, qui est l'endroit dans le monde où il y a le plus d'avions en vol. Donc, évidemment, il nous faut être présent dans cette région du monde. Le deuxième point, c'est le développement produit. On veut faire des sièges qui soient plus beaux, plus confortables, plus élégants. Plus légers encore ? Plus légers aussi.
Mais ça, on a un tel avance technologique aujourd'hui qu'on essaye de rendre le siège maintenant le plus complet possible. C'est-à-dire que le siège soit léger, mais sans compromis pour le passager. Et c'est tout ce qu'on a réussi à faire avec Air France. Et donc Air France a installé des premiers sièges explicites dans ses avions au mois d'août, donc il y a un mois. Et donc d'ici l'été prochain, 26 des avions de Hop, donc la filiale régionale d'Air France, seront équipés avec les sièges explicites, des avions qui seront à 600 kg plus légers, avec nos sièges, et ainsi qui contribueront à la décarbonation d'Air France. Ce qui est plutôt une très bonne nouvelle pour nous tous. Donc ça veut dire que prochainement, ceux qui nous regardent vont peut-être pouvoir voler dans nos sièges. On leur souhaite. Ouais, et vous faites tout type de sièges, ça peut être des moyens, des gros. Alors on fait aujourd'hui que la classe économique pour ce qu'on appelle les avions courts et moyens courriers. Donc on fait pas le long courrier, on fait pas les sièges avec les télés intégrées, des choses comme ça. Par contre, on cherche à faire aujourd'hui une montée en gamme des produits. Donc on vient du marché de la classe économique et on commence à regarder le marché de la classe premium économie. Amaury, merci beaucoup. Très, très bel exemple d'une belle réussite à la française, parce que là, on est vraiment sur l'industrie France avec une vocation de commercialisation. Et il ne nous reste plus qu'à vous souhaiter plein de succès. Merci beaucoup, Xavier. Merci à Swan Capital. À bientôt. Nous espérons que vous avez apprécié cette rapide présentation de cette magnifique société industrielle française. Vous retrouverez toutes les informations sur le fonds et nos investissements sur le site de Swan Capital Partners et évidemment auprès de votre conseiller habituel. À bientôt pour de nouvelles entreprises.